Цояз адаб гьаби, хӀурмат гьаби, цояз кьураб жо цояз гьабунгутӀи, гьедин гӀадамал данде гьари, гьеб буго ислам диналъул мурад. Кица-кидаги тӀахьазда, гьадинан гьалин кӀула, ва русултас авду цӀакъ бицин рагӀичӀо, красную нитью амукӀула. Унелха кица-кидаги ам, гьедин унел буго, нилъер ислам диналъ жаниб, ва лозунг гьадин буго, дуего бокьулареб жо чагьи бугейилан. Гьеб гьединаб буго нилъер аслу ислам диналъул. Гьанже гӀадамазда мун къайил гьединаб куца, кинаб куцалъе абунани, дозулда кин рукӀин бачӀунан дуе. ГьугӀин, гобечинго, хӀурмат абаз рукӀин бачӀунищин дуе, гъол дозухъун рукӀин бачӀунищин дуе. Гьедин вукӀин мун цӀехо. ГӀадамаз мун гьедин вукӀин абун. Гьединаб, гьелщинаб, гӀажаибаб бетӀун дин, дин, дин.